Dit is ons gebed, Here, dat U regtig hulle sal seën en aanraak deur die Gees van God. Handelinge 1 vers 8 sê, wanneer ek die Heilige Gees ontvang ek goddelike krag. En dis wat ek in hulle inbid vanmiddag, my God, U Heilige Gees krag, Here, om hierdie ding te maak werk. Ek bid Deuteronomium 28 oor hulle, my God, wat sê, dat waar hulle voete sal vind, hulle ingang en uitgang sal goddelik geseënd wees, Here. Ek spreek lewe oor hierdie huwelik uit. Laat dit met hulle sal goed gaan. Dankie Jesus daarvoor. Ons loof en prys Jesus. Alle eer na U toe. Vanaand wil ek vir jou dankie sê vir die mens wie jy is, die liefde wat jy uitstraal om mense, die omgee, die jokes wat jy vir altyd sorg in die tawwe tye. Overall is Skalk die ou wat jy lewenslank in jou span soek. So Sharnay, ek dink jy het 'n stunning besluit gemaak met 'n goeie teamplayer wat jy gekies het. Mag julle saam oud word, so oud dat die munisipaliteit julle eendag moet uitsit. Mag julle toekomstige kinders genoeg wees om 'n skool oorvol te maak en te kan help vir 'n ekstra WP span. Pas mekaar op, wees lief vir mekaar soos julle is. Skep altyd die goeie voorbeeld wat julle doen vir ons pelle. Ons is baie lief vir julle. She comes home in the morning light. Her mother says, when you gonna live your life right? Oh, mother dear, we're not the fortunate ones. And girls, they wanna have fun. Girls just wanna have fun. The phone rings in the middle of the night. My father yells, what you gonna do with your life? Oh, daddy dear, you know you're still number one. But girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. That's all they really want. Some fun. Terwyl ek na my beeldskone vriendin en haar pragtige man Skalk kyk, besef ek net meer hoe kosbaar en onvervangbaar die liefde is wat hulle vir mekaar het. Hulle het 'n ongelooflike reis saam aangepak,
vol hoogte en laagtepunte, en hulle is altyd sterker daaruit voorskyn gekom. Nee, jy's 'n inspirasie vir my. Jy het nie net 'n pragtige siel nie, maar jy's ook 'n vrou met 'n ongelooflike krag en deernis. Jou vermoë om te ondersteun en omgee vir ander is iets wat ek altyd bewonder het. En vandag sien ek jou 'n lewe van geluk en vervulling begin saam met die persoon wat jou hart vervul. They just wanna, they just wanna, they just wanna, they just wanna. When the working day is done, oh girls, they wanna have fun. Oh girls, just wanna have fun. Oh girls, they wanna have fun. Oh girls, they just wanna have fun. What I want you got might be hard to handle. Like a flame burns a candle. A candle feeds the flame. And what I got, full stock, thoughts and dreams, they scatter. You put them all together, and I can't explain. Well, you make my dreams come true. On a night when bad dreams become a screamer, when they're messing with the dreamer, I can laugh it in the face, twist and shout my way out. You wrap yourself around me, 'cause I ain't the way you found me, and I'll never be the same. Well, you make my dreams come true. Well, you make my dreams come true. God gee vir julle vandag mekaar as geskenke. Het jy al so na gedink? En dat julle mekaar kan geniet vir die res van julle lewens. Geniet die lewe saam, geniet mekaar. Nou die fondasie van enige suksesvolle huwelik is drievoudig, naamlik eerstens liefde, onvoorwaardelik, eerlikheid en derdens toewyding, until death do us part. Daar is nie 'n plan B in hierdie situasie nie. Hierdie moet vir altyd en ewig wees. My boodskap vanmiddag vir julle is elke keer van nou af, wanneer julle gaan braai, en ek glo dit gaan baie wees, gaan julle spesifiek aan julle huweliksdag dink. Die dag toe julle ontmoet het, was daar 'n vuurtjie tussen julle twee, wat gebrand het in julle harte na mekaar toe. So ou gaan gewoonlik fyn houtjies vat om daai dik stompe aan die brand te sit. En die fyn houtjies wat ek by julle vandag wil los, is die klein goedjies wat julle gaan doen vir mekaar, om daardie vuur wat in julle harte brand, na mekaar toe nog meer te stook. You make my dreams come true. Baby Jane, I'm looking through your window pane. I heard you're back in town. Well, I've got some cheap cigarettes, your favorite beer, baby, wear the dress I always dream about. Oh yeah. We'll chase the moon, ride stars, find the muscle in this car. I know still got something there. So come on, I take my hand, feel my heart, girl, understand. I got a thunder pounding in my chest.
Hey, I can't see you's nothing but mine. And girl, tonight, let's go crazy one more time. The weeds have all grown around where I'll gently lay you down, and I'll try to tell you how I feel, but you place your finger on my mouth, whisper, baby, no, not now. The night is young and we still got time to steal. Hey, I can't see you's nothing but mine. And girl, tonight, let's go crazy one more time. My jeans, I watch you fall fast asleep in this small town sky, fade from black to blue. Now wipe a tear from my eye, but you'll never know, 'cause darling, I'll smile as I wave goodbye to you.